hommikuse tipptunni ajal Tallinna südalinnas läbi viidud rattaloendus näitas selgelt kasutajate arvu tõusu. Kergliiklejad on üldjuhul viisakad, aga mõnel puudub endiselt elupäästev kiiver. Põhja-Tallinn ja Kopli on mitte küll üleöö, aga järjepidevalt muutumas inetust pardipojast kauniks luigeks. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Tallinna munitsipaalpolitsei ning Politsei- ja piirivalvameti inspektorid olid loendamas Tallinna südalinnas taaskord ühiselt kergliikureid. Statistikat kogutakse selleks, et arendada linnas kergliiklusteid ning kontrollida üldist liikluskultuuri. Loendus aga näitas taas jalgrataste ja kergliikurite kasutajate arvu jätkuvat tõusu. Tallinnas võetakse fookusesse ka ühissõidukiradade sõitjad. Jalgrattaloendust korraldatakse juba kolmandat aastat. Ikka selleks, et näha, kuidas ja kas kergliikluskultuur Tallinna südalinnas ajas muutunud on. Sagimist on päris kõvasti. Hommikul praegu on veel tipptunni lõpp, tipptunni aeg, ütleme. Ja tegelikult on päris ohtlik olukordi ka. Ja paljud inimesed ikkagi oma tõuksid ja jalgratastega sõidavad ilma kiivriteta, mis on ikkagi väga ohtlik. Sellisel juhul, kui nüüd inimene juhtub kukkuma, siis ta pea on täiesti kaitseta ja võib saada väga suuri vigastusi. Kiiver ikka pähe? Kiiver kindlasti pähe, jah. Et vähemalt siin kivilinnas sõites peaks olema kiiver peas. Mida siis hommikused tipptunni ajal läbi viidud ühisvaatlused näitasid? Kas jalgrattureid on juurde tulnud või vähemaks jäänud? Ikka kasvu väga tugevalt, sest et rattateid on juurde tulnud. Nad on muutunud turvalisemaks küllaltki palju ja muidugi on ilmastik ka selline soodne ja soodus, et hästi palju liiklemist on. 1. septembril minnakse üle eestikeelsele õppele. Praegu valmistavad koolid end selleks igakülgselt ette. Tallinn kasutab abiõpetajaid ja see on kahtlemata tõhus meede laste ning ka õpetajate aitamiseks. Alates märtsist on Tallinna munitsipaalkoolides olnud tööl abiõpetajad, et toetada nii õpilasi kui õpetajaid eestikeelsele õppele üleminekul. Tänase seisuga töötab erinevates koolides 36 abiõpetajat. Tallinna Laagna gümnaasiumis on neid hetkel kokku 4. Kui on ikkagi eestikeele tunnid, et siis need õpilased, kelle juurde võib-olla õpetaja tunnis alati ei jõua, siis nemad saavad vaadata, et kui kaugel on nad jõudnud, võib-olla aidata mõne sõnaga, anda lisaselgitusi, et see kindlasti sellises klassiruumis, kus on vähemalt 50% või rohkem muu kodukeelega õpilasi, et see kindlasti aitab ja toetab. Põhiline on see, et kuidas me nii suure hulga õpilastega toime tulema, et metoodikaid on välja töötatud, lähtume siin lakõppe metoodikatest, aga neid õpetamisviise ja meetoodid on väga erinevaid. Laagna gümnaasiumi esimeses ja teises kooliastmes on 60% õpilastest muu emakeelega. On lapsi ka Nigeeriast, Taist ja Egiptusest. Tallinna kunstigümnaasiumis on õpilasi 15 erinevast rahvusest. Tugimeetme kaudu on neil hetkel tööl üks abiõpetaja. No, põhiprobleem on ju selles, et lapsed on erineva keele tasemega ja kui õpetaja annab tundi nii-öelda tervele klassile, siis alati on mingi seltskond, kes vajab ka siis rohkem tuge või siis on just see seltskond, kes oskab juba rohkem ja vajaks võib-olla keerulisemaid ülesandeid. Et see abiõpetaja ongi siis just selle jaoks, et ta saab koos õpetajaga nii-öelda tundi planeerida ja otsustada, et milliste lastega ta siis täna on. Kolmandas klassis õppiv Esandi on pärit Sri Lankalt. Eesti keelt räägib ta täna juba väga hästi. Selles mõttes mu eesti keele õpetaja tegelikult nagu aitab hästi palju. Isegi me pole tegelikult ühtegi kontrolltööd olnud. Me käime väljas ja need asjad. Ja kas te raamatuid ka eesti keeles loete kodus näiteks? Ja me peame 15 raamatut lugema 15 kuu pärast. Koolid väga pingutavad, toetavad oma õpetajaid. See pingutus on päris suur. Abiõpetajate tugimeetmeks koolides oli ette nähtud 1,7 miljonit. Ja see tagasiside on olnud väga nagu positiivne, et need abikäed on igati tere tulnud. Sügisel alustab Tallinna koolides tööd veel 34 abiõpetajat. Tallinna linnavalitsus otsustas lisaeelarvega maksta õpetajatele 4% palgalisa. Piirdudes vaid riikliku rahastamismudeliga kaotavad paraku pealinna koolijuhid pedagooge lähivaldadele.
Tallinna linnavõim vaatas üle käesoleva aasta eelarve, püüdes leida kokkuhoiu kohti, et rahakasutus linnas oleks võimalikult efektiivne. Raha suudeti säästa lausa 14 miljoni euro ulatuses ning lisaeelarve on volikokku saatmiseks valmis. Linnaeelarve kogumaht suurenes 9,5 miljoni euro võrra, seega lisaeelarve vastuvõtmisel kujunud täpsustatud eelarve mahuks 1,26 miljardit eurot. Me oleme tõesti käitunud vastutustundlikult, see tähendab seda, et me parandame linna eelarvelist positsiooni, suuname rohkem raha hoiustesse selleks, et olla valmis ka selleks, et kui majandusolukord ei taastu nii kiiresti, kui me loodame, et linn oleks valmis ka järgnevatel aastatel investeerima. Lisaeelarvega saab juurde kõige enam haridusvaldkond. Sinna suunatakse täiendavalt 7 miljonit eurot, millest 3 läheb eestikeelsele õppele üleminekuks ning 4 üldhariduskoolidele õpetajate palkade tõstmiseks. Esmakordselt Tallinna siis viimaste aastate ajaloos, kus me paneme riigi poolt ette antud õpetajate palgarahale raha juurde. 4% saavad kõik koolid õpetajate palgavahendeid juurde, selleks, et siis juhtidel oleks võimalik teha paremini värbamisi. Võib öelda, et palgafonds tõuseb 4%, mis ei tähenda küll, et kõigi õpetajate palk tõuseb 4%. Mõne õpetajate palk võib tõusta rohkem, mõni õpetaja palk võib jääda näiteks miinimummäära. Veel on lisaeelarvega plaanis anda juurde 2,5 miljonit eurot puudega inimeste teenuste parandamiseks ning 2,5 miljonit eurot täiendavalt talviseks lumehoolduseks. Lubas juus linnavõim tulla kinnistuomanikele appi kõnniteede lumest puhastamisel. Võtame täiendavalt mitukümmend kilomeetrit kõnniteid linnahooldusele üle. Kindlasti ei ütle ma täna seda, et nüüd järgmisel talvel kõik kõnniteed on linnahooldada, aga me teeme siin suure sammu edasi. Kavas on ka kärpida linna personalikulusid. Me ei tee seda kuidagi mehaaniliselt, et siin me tõesti ootame ametitel sisulist ettepanekut, et millisel viisil oleks võimalik siis oma tööd paremini korraldada. Tondi kvartal Tallinnas on Kristiine linnaosas üks kuumemaid arenduspiirkondi. Ka järgmiseks kevadeks valmib seal 48 preemiumklassi kodu. Arendaja Urmas Sõõruma plaan on rajada 5 minuti linna kontseptsiooni järgiv elukeskkond. Hetkel on park Tondi residentside ehitus nii kaugel, et pidulikult sai omale kohale asetada nurgakivi, kuid juba aasta pärast peaksid esimesed elanikud ka majades sees elama. Arhitekt Ilimar Truuverk lubab, et uutest korterelamutest tulevad piirkonna pärlid. Algselt oli planeeritud 44 korterit ja 2 hoonet. Kõigil on suured rõdud, terassid, plus ühine hooviala. Iga hoone peab pakkuma elamust ja siin on see elamuslik kodu olemas. Kõigi oma vormi, asukoha, detailide ja materjalidega. Selleks ei valitud ka need messingist kaarjamad rõdupiirded ja üldse kaarjamad aknavormid. See on elamus. Arendaja Urmas Sõõruma on Tallinnas Tondi piirkonnas arendajana kohal olnud juba 1997. aastast, kui korda sai tehtud läheduses asuv kasarmuhoone. Sellele järgnes Audente Seera ja spordikool ning Foorus spordikeskus. See on nüüd tõesti 5 minuti linn, sellepärast, et 100 meetri raadiuses on tegelikult kõik, on koolid, on peaaegu, ma ei tea, mitukümmend huviringi võimalust, on kauplus, on söögikohad, on töökohad, noh, ütleme, et noh, kõik võimalused. Värske Kristiine linnaosavanem näeb, et uute arenduste tuules võiks Tondi piirkonda juurde rajada ka lasteaedasid. Siia kolivad aina enam noored pered ja siin piirkonnas tegelikult ei ole ühte sellist head lasteaeda. Et ma arvan, et see on kindlasti midagi, millega me Kristiine linnaosavalitsuses ka edaspidi tegeleme, et kuidas nendele peredele ja lastele, kes siin elavad, pakkuda lasteaia kohta, kooli kohta. Viimaste aastate muutused on Põhja-Tallinnas olnud muljetavaldavad. Omaaegsed tööstushooned ärkavad uuele elule ja saavad täiesti uudse sisu. Varem halva kuulsusega piirkonnast on saamas Tallinna üks nooblimaid rajoone, kuhu soovitakse ka tulevikus tulla. Põhja-Tallinna tugevus on eri ajastutest pärit arhitektuur nii puit kui tööstushoonete ja militaarmälestiste näol. Kaugel pole enam aeg, kui turistid võtavad vanarinnast ette avastusretke hoopis Põhja-Tallinna, mis on atraktiivne moodsa arhitektuuri poolest. Selles suunas astutakse täna jõulisi samme. 3-4 aasta pärast saab Kalarand uueneva patarei näol üheks atraktiivsemaks kohaks.
kompleksi rekonstrueerimisse on kaasatud kõik Eesti arhitektuuri tippbürood ja selline võlvitud kloostrilik keskkond, see on täiesti ainulaadne. Mitte ainult Eesti kontekstis, vaid ma julgeks isegi öelda, et siin Põhja-Euroopa mastaabis. Kopli liinid olid 10 aasta eest kriminogeenne piirkond. Tänaseks on jõutud sinnamaale, kus omaaegsetel liinidel on inimestel rõõmsavärvilised kodud ja tekkinud avalik linnaruum. Seal on turvaline olla. Omaaegsed munakivitänavad suunduvad otse mere äärde. Siin on selline kõrguste vahe ja see hakkab sealt ülevalt poolt pihta ja tegelikult tuleb niimoodi astanguliselt allapoole ja see tänav täpselt suububki merre. Et see on selles mõttes üsna ainulaadne siin Tallinnas. Liinid elavad läbi suurt muutumist ja see rõõmustab. Siin asus omal ajal Euroopa pikim puidust oone, kus oli ühiselamu. Tänaseks on see mitu korda põlenud, aga mõne aasta pärast vaatab siin minu selja taga vastu juba tänapäevane lasteaed. Peame me ka siin taastama ühiskondlike hooneid. Siia saab ehitatud ka lasteaed, siia saavad tulema poed, kogukonna spordiklubid, kõik sellised asjad. Eelmisel kuul algas manufaktuurikvartali uuendamine. Sealgi tulevad omaaegsesse tööstusoonesse tänapäevased korterid ning tekitatakse autovaba ala. Milline on aga Põhja-Tallinna uus hotspot? Krulli kvartal on praegu väga kiires arengus. Seal lähiaastatel kindlasti olulisi muutusi näeme ning tegelikult tasapisi on ta juba hakanud sinna kalamaja otsa orgaaniliselt kasvama. Põhja-Tallinna jaoks on kätte jõudnud kaua oodatud murrang. Tulemused rõõmustavad peagi kogu linna. Tallinn tunnustas paraujujat 50 meetri selili ujumises pronksmedali võitnud Mats Topkinit ja tema treenerit Kaire Indriksoni. Pronksi võitis Topkin Madeiral toimunud paraujumise Euroopa meistrivõistlustel S4 võistlusklassis. Restoran 180 kraadi by Matthias Dieter säilitas mullu saadud 2 Michelini tärni ning Noa Chef's Hall säilitas 1 Michelini tärni. Lisaks tunnustatakse Valgamaal Lüllemäel tegutsevat restorani 3 sõsarat Michelini rohelise tärniga. Soovitatud söögikohtade nimekirja lisandusid Tallinnas paiknev Ähm, Tallinnas Kadriorus tegutsev Radio, samuti Tai köögiga Nok Nok ja 4 uut restorani. Telliskivi loomelinnaku fotograafiska ja maidlas tegutsev soo säilitavad eelmisel aastal saadud rohelise tärni. Michelin Guide Estonia 2024 restoranide täielik valik on saadaval Michelini restorani giidi veebisaidil ja tasuta Michelin Guide rakenduses. Politsei hakkab koostöös Mupoga kontrollima ka bussiradade kasutamist. Bussirada on mõeldud siiski ühissõidukile, sõitjat vedavale taksole ja bussile. Elektriautole ja jalgratturile kui liikluskorraldusvahend seda lubab. Lisaks tööülesandeid täitvale operatiivsõidukile pöörde sooritamiseks, sõitjate maha ja peale minekuks, nii et see ei sega ühissõidukit. Ühissõiduki raja lubamatu kasutamise eest on võimalik määrata hoiatustrahv suurusega 20 eurot. Aga kõige mõistlikum on ikkagi sõita vastavalt liiklusseaduse nõuetele ja lõppkokkuvõttes austad sellega nii teisi liiklejaid kui ka neid liiklejaid, kes sinu ümber on. Meil on iga nädal tegelikult mingisugused situatsioonid, kus inimesed reegleid eiravad ja selle tõttu siis ka liiklusannad siit juhtuvad. Peamine soov on seda, et inimesed liiklusviga ei saaks ja mida väiksem on sõidukiirus, seda kiiremini siis mootorsõiduk märkab seda ohtu on ja ta suudab siis reageerida ohule ja võib-olla saab ka vähem inimene vigastada. Kolmapäeval särab päike ja sooja on kuni 25 kraadi. Kuivõrd kuumaks kisub aga Tallinnas, vaatame järele. Kolmapäeval on ilm selge. Hommikul puhub tuul kagust, lõunast pöördub tuul idasse, puhudes 3-6 meetrit sekundis. Sooja on kolmapäeval 10-21 kraadi. Neljapäeval on ilm selge, puhub kagu tuul 3-4 meetrit sekundis ja sooja on neljapäeval 12-24 kraadi. Reedel on hommikul ilm selge, peale lõunat läheb pilve ja sajab vihma. Puhub muutliku suunaga tuul 3-5 meetrit sekundis, sooja on reedel 14-19 kraadi.
Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!